niedergestrickt. So, Digga. So, wo sin mer denn jetzt? So, überall Dieren. Wo gehn mer als erstes hin? So einer. Warning. Chamber malfunction. Fehler in der Steuerung, Raumstörung. Hallo? Chamber 2. Do geht's. Okay. Noch mehr von denen. Okay, nemme mer die Plasma Gun. Und der nächste Teleporter. Kein Ziel angegeben. Das könne mer wieder do mache. Please select teleport destination. Oh, okay. Dann, ja, wo müsse mer denn hin? Steuerstation. Nemme mer halt einmal Lager. Pad 3 selected. Oder? Do drüben ware mer doch schon. Ja, gehn mer halt einmal rein. Do ware mer noch net. Oder ware mer do schon? Wer ballert? Müssen wir jetzt wieder da unne? Oder geht's da weiter? Oh, Plasma-Munition. Wie kommen wir denn da rein? Sicherheitstor. Da is zu. Decontamination chamber sequence initiated. Chemische Entgiftung. Lauft wieder. So, jetzt sparen wir mal wieder ein bissel Plasma. Jetzt sind wir von da gekommen. Decontamination process started. Primary system failure. System shutdown. Backup systems online. Stop him! Maintenance personnel needed in chamber 3. Da war er grad, der Dr. Betruger. Wir sind ihm auf die Fersen. Der ist durch den Teleporter weg. Jetzt müssen wir mal schauen, wohin. Tja. Das ist eine gute Frage. Vier Pads gibt's. Pad 1 selected. Pad 1, probieren wir's einmal. Making progress, Marine? Your journey is futile. You will die, and your soul will be mine. Müssen wir wieder da rein, oder? Delta Labor 4. Schaut gut aus. You will never find the thing you seek. It is trapped in hell forever. Oh, da schaut's aber gut aus. Ein Freak mit der Kettensäge. You cannot escape. Brauchen wir was Härteres. Ja, das wird etwas Komplizierteres, glaub ich. Da steigen wir direkt auf die Plasma um. Oder vielleicht direkt auf den Raketenwerfer. Oh, der ist schon wieder da. Your hell awaits you.